travaillant sur l'analyse de l'arche sont attendus à la salle de conférence pour la présentation du général Martin. Merci. Je pense que cet essai est prématuré. N'oubliez pas qu'Amon vous soutient. Qu'est-ce qui s'est passé là? Des distorsions ont lieu dans ce complexe et semblent provoquer une fissure temporelle. La prudence est de mise jusqu'à nouvel ordre. Une fissure temporelle? C'est quoi? En neutralisant radicalement les forces de la milice, nous allons en fait préserver la race humaine. Et surtout accroître sa... Oui, Rappel, n'oubliez jamais de porter clairement Rien qu'un votre badge appareil. d'identification. C'est quoi cet endroit? L'IMC possède de nombreux centres de recherche scientifique sur la frontière, mais celui-ci est différent de tous ceux recensés par la milice. Étrange, je détecte les traces de ma propre signature dans ce lieu. Ces distorsions affectent probablement mes analyses. Intéressant. Je détecte les traces d'une énorme explosion dans le complexe, mais les données de votre casque ne les ont pas relevées dans l'autre dimension. Ces dépouilles ne correspondent pas au profil génétique d'Anderson. Peut-être est-il vivant. Je recommande d'examiner la réception. J'aurais aimé vous escorter, mais mon châssis est malheureusement trop grand pour la porte. C'est à moi de jouer. Vous avez prouvé que vous n'étiez pas qu'un simple fusilier de 3e classe. Je pense que le Major Anderson sera impressionné. PT, j'ai trouvé Anderson. Il est... dans le plafond. Objectif atteint. Contact établi avec le Major Anderson. Très drôle. Ce n'était pas de l'humour. Si vous me confiez le casque d'Anderson, je pourrai l'analyser.
Anderson étant mort, le commandement de l'opération spéciale 217 vous revient. Je vous félicite pour votre promotion, pilote Cooper. Voici le briefing de mission donné à Anderson par le commandant Sarah Briggs de l'ERS. Major Anderson, il y a 2 semaines, nous avons intercepté une liaison de l'IMC. Ils ont découvert quelque chose sur Typhon. Un souffle d'énergie énorme a provoqué des distorsions singulières. L'ERS doit s'infiltrer dans leur complexe. Compris. Je vais en apprendre plus. Cet appareil ramené de l'opération Grizzly se porte au poignet. Il devrait vous protéger. L'IMC a engagé Kuben Blisk et ses mercenaires pour garder là-bas quelque chose de crucial. Alors surveillez vos arrières. Anderson, je n'aime pas rédiger les avis de décès. Alors ne faites pas cavalier seul. L'ERS est une équipe. Pilote, les données obtenues par le Major Anderson semblent incomplètes. Il est de notre devoir d'accomplir l'opération spéciale 217. Avant d'agir, je suggère de retrouver l'appareil qu'il portait au poignet. Anderson n'avait pas d'appareil sur lui. Il doit être sur l'autre moitié de son corps. Brèche repérée dans le bâtiment de sécurité. Je vais ouvrir le passage. Je vais rester ici et analyser cette structure circulaire pendant que vous cherchez l'appareil et toute l'information utile. Pas mal. La prochaine fois, t'as qu'à me lancer. Entendu. Activation de la sécurité automatisée. Compris. Les filets laser sont activés. Équipe d'intervention envoyée. Désolé, Anderson.
proche en raison d'une alerte mineur. Cherchez. Veuillez garder votre calme et vous adresser aux gardes automatisés. Pilote, j'ai conféré certaines de mes fonctions d'IA à cet appareil pour pouvoir communiquer au-delà des aberrations temporelles. Service faune sauvage. Évacuez les chercheurs. Et créez un point d'étranglement. Laser additionnel activé. On va le coincer. Contrôle. Nous avons repéré l'intrus, mais ses mouvements sont erratiques. Quoi ce bordel? Il était juste là. Marvin et demandez au génie robotique pour... En position. Activation des toits du couloir sud-est. Intrus, lourdement armé et dangereux. Le est dans la zone qui avance à l'accès sud. Alors, niveau 4. Refuse, contrôle. On arrive. Quel est le statut de...